Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu Honorable Umar Boni Dabo, ali fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na natolu timma la. Ŋa miŋ safee jaŋ, a kana moo jakali, Adama Barrow meet to confuse people store. Why? Muŋ ne ŋa wo fo? Adama Barrow ka taa ka bankoo diŋolu sondomoo le jakasi ɲoo kono. A ka taa le ka i confuse-ndi. Muŋ ne ŋa wo fo? Bankoo diŋolu lafita national concern ne la, wo le mu bankoo suulata miŋ na, i la suula kuwo, i la haajoolu, i la taaraŋo niŋ i la naaraŋ buloolu, puru mansakundaa ye loo ka mansa ka wo fo i ye. Bari niŋ mansa taata moolu jiibee, a ka taa moolu le meet, wo le mu ka bankoo diŋolu meet. Bankoo diŋolu meet daliiloo le be a la. Bari wo mansa dammaa le ka diyaamu platformoo to, a niŋ a la politicianolu minnu ye a loŋ ko i be nee be diyaamu la miŋ diyaata mansa ye, ka wo le fo a ye. Wo le naŋ ko meet to confuse people store. A ka taa moolu confuse-ndi le. Adama Barrow sanji 7 ɲinaŋ, n si a fo le ɲaama sanji 7. Adama ye too jelu le ke, a ye muŋ ne fo moolu ye, aniŋ a ye muŋ ne ke? N ɲanta ka ɲiŋ ne jiibee. So wo le naŋ ko a ka taa moolu le confuse. Because niŋ mansa la too namu na diyaa la mansa bulu, i ka promiseolu niŋ yaamaroolu niŋ kuwolu minnu fo moolu ye, niŋ i ka a je wo be ke kaŋ, wo le moolu ka jiki wo mansa la le. Bari Adama Barrow la funti wo funti, moolu ka jiki la teŋ ne. Adama la funti wo funti, moolu ka faa a la le. Adama la funti wo funti, moolu ka juta a la le. Muŋ ne ye wo saabu? Adama faŋo kekuwo, a fokumoo, aniŋ a taaraŋo niŋ a naaraŋo niŋ a kebaaroo. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Wo le naŋ ko Adama ka taa banko diŋolu le confuse-ndi. Because banko diŋolu be temboo miŋ to bii, i be suuteeroo ke ko Adama nte mansa ti miŋ si bankoo samba noo. Anduŋ Adama maŋ ke maralilaa ti, because maralilaa ka maa ɲaamiŋ, Adama buka maa wo ɲaama. So wo kumakaŋo kaŋ, Adama Barrow be funti la ka taa wo kumakaŋo le taa ka a bondi moolu sondomoo kono. So a be wo bondi la jee ɲaamiŋ, komiŋ ko Adama Barrow te ɲiŋ bankoo samba la noo. Adama moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la baluwo bee, a bee ke daawara kuma fo le ti, aniŋ moo ɲaawaloo, aniŋ UDP niŋ Ousainou Darboe. So ka ɲiŋ bondi moolu sondomoo kono, wo ka Adama la kumakaŋ manelu lafaa kuu le, because Adama be kumoolu le fo la miŋ si a tinna moolu si laa a la wo kumakaŋolu la, anduŋ moolu te laa la noo wo la. I ye a loŋ wo le na tooɲaa, i be a fo la doroŋ, hani niŋ moo te jee niŋ i ye a senke ka a fo a ye le, ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti. Bari niŋ i ye kumoo fo moo ye miŋ mu tooɲaa tanoo ti, hani niŋ moo te jee ka a fo a ye le noo ɲiŋ kuwo a te wo ke la noo. Sako niŋ i ka kuwo fo i buka a ke, moolu dalita wo la, saayiŋ moolu buka laa i la. So ɲiŋ ne mu problemoo ti. Adama ka taa too miŋ na, ka taa moolu le, a be ka taa faŋo ye. Wo moolu le ɲanta chance soto la ka diyaamu i la suula kuwolu la. Woto Adama Barrow fele a be funti la. A kana ali neenee le koteke. A kana kuma baa le fo ali ye koteke miŋ te ke la, n si hakiloo tu jee. Adama Barrow la booroo mu miŋ ti, 2024 Adama Barrow ŋa karte fayi ŋa, 2026 Adama Barrow ŋa karte fayi ŋa a bondi. Adama ye moo wo moo dii n na ŋa karte fayi ŋa a bondi. A be moo wo moo dii la n na, miŋ be ate kuŋo kanandi la, miŋ be ate kanandi la commissionoo la, miŋ be ate kanandi la ka commission ka n na naafuloo joo, a be wo maarii le tomboŋ na, niŋ wo naata niŋ wo winta wo ye a tu jee. Woto Adama be moo wo moo tomboŋ na a la palaasoo to, hani ate te loo la, m maŋ taa a la karte fayi la wo ye, moo kana karte dii a la. Wo kuu kiliŋo dammaa le be taama la. Wo tilimbaliyaa niŋ wo jenkoo dammaa le be taama la. Niŋ Adama Barrow ye moo wo moo tomboŋ, a ka a seyi noo to. N lafita banku diŋolu ye ɲiŋ moyi kendeke. Adama duŋ na programoo be boloŋo le kono. Saa ka a ɲaa tiliŋ jelu la, a ka taa kuma baa fo wolu le ye. Kombo Janjaŋ, ntolu be pareeriŋ a kamma le, anduŋ pareeta a kamma le. Ntolu maŋ taa karte dii la Adama Barrow la. M maŋ taa a la karte dii la a la, n te karte fayi la a ye. Kombonkoolu be pareeriŋ a kamma le. Kabiriŋ jana tondi le, Badibu, ka naa Mansakonko, ka naa West Coast, ka naa KMC, ka naa BCC, Banjul City Council, Banjul niŋ KMC niŋ West Coast, Mansakonko niŋ Badibu. Badibu jana, ka naa. Ali si a loŋ ko wolu be siiriŋ Adama kamma le, kaatuŋ Adama Barrow ye a suutee le ko a te bankoo samba la noo, tiɲaarilaa dammaa le mu. Bolonkononkoolu, n lafita ali ye yaaka Kombonkoolu la. Ŋa Adama Barrow bari karte la. Karte fayoo maŋ ke sii ti, a maŋ ke ɲoo faasaa ti, karte fayoo mu banku samboo dammaa le ti. Bankoo ɲaatonkoo maŋ naa moo ye jee, a be moo bee le ye jee. Niŋ a maŋ tara ke kuu kaŋ, m bee ɲanta laa la ɲoo kaŋ ŋa a bondi. Niŋ a ka a ke kuu, m bee ŋa laa ɲoo kaŋ ŋa a tu jee. Mansakee be wo le ɲaama. Mansakee maŋ naa ko a be tuli jali jee le fo fawu. Mansakee naata meŋ na ŋa a bula dookuwo la. Niŋ a maŋ tara ke kaŋ, ntolu ŋa fata ɲoo la. Ŋa defend nuŋ, ŋa ntolu la, ŋa n na interestoo jiibee, n ka mansakee je bankoo la interestoo le kamma. N ka mansakee je bankoo la ɲaatotaa le kamma. N ka mansakee je bankoo diŋolu le daha. N buka mansakee je puru mansa ye daha, bankoo diŋolu ye mantooroo soto. Woto niŋ wo mansa be moolu mantoora la, ŋa wo mansa bondi, ŋa moo ke jee miŋ be moolu ɲandi la i faŋo to. Bari niŋ wo mansa funtita, ate la programoo bee mu Ousainou Darboe niŋ UDP le. Adama Barrow, niŋ a ye problemoo create bankoo kaŋ, walla bankoo diŋolu mantoora, walla bankoo diŋolu dundi problemoo kono, walla bankoo la naafuloo kasaara, Adama ka a faŋo bondi niŋ UDP niŋ Ousainou Darboe le. UDP-nkoolu le ka ɲiŋ fo, UDP-nkoolu be teŋ ne, Ousainou Darboe te ke la teŋ, feŋke te ke la teŋ. Ate le tiɲaaroo miŋ ke, a te a neŋo loo la wo kaŋ. Bankoo diŋolu be kumboo miŋ kono, a te wo fo la. Bankoo diŋolu be bataa miŋ kono, a te wo fo la. Adama Barrow be teŋ ne. Ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, assalamu aleykum, ali baadimaalu, hoore Bulu Umar Boni Dabo. Assalamu aleykum. Alifaalu minnu se ntolu wuluu noo, m maŋ a loŋ ali ka Adama Barrow jiibee ɲaadii le. Ali Adama Barrow korosi kendeke niŋ a be diyaamu la, a buloo niŋ a sisoo niŋ a kuŋo niŋ a ɲaa, ali ye i jiibee, i ka maa ɲaadii le. Ali be a loŋ na le moo siifaa ɲaadii loŋ. Adama maŋ ke moo ti miŋ intelligenta. Adama te ɲiŋ bankoo samba la noo, bankoo tiɲaata a bulu le. Anduŋ Adama te haaɲi la ka bankoo seyindi. Because Adama Barrow, ntolu la naa fuloo niŋ bankoo diŋolu la bataa daa miŋ be laa la a kaŋ, Adama Barrow will dance for that tune. Adama Barrow be doŋ na wo juloo la le. Because Adama te bankoo la ɲantoo bee tiɲaa la, a te bankoo diŋolu kasaara la, a te bankoo diŋolu la naafuloo bee tiɲaa la. Adama Barrow ko, ate bi taa daa bota mansayaa la, a be wo enjoy la le. Hani, wo te ke la noo. Bari ali a korosi doroŋ. Ali a jiibee niŋ a be diyaamu la, a ka a ɲaa mala moolu kaŋ ɲaameŋ. Ali be a loŋ na le ko, Adama Barrow ka miŋ faŋo fo, ate faŋo maŋ laa wo fo kumoo la. Ate faŋo fo kumoo a buka laa a la. Because a ka a ɲaa kolobu kolobu ɲaameŋ ka moolu jiibee, niŋ a be diyaamu la, ate faŋo buka laa a faŋo fo kumoo la. Because a ka a loŋ ko n ka miŋ fo, n be neenere kumoolu fo kaŋ, bankoo diŋolu fo i be i lamoyi kaŋ, ali a loŋ na a ka a ɲaa mala n kaŋ teŋ baake. Fo i be i lamoyi kaŋ na le baŋ. So a ka a ɲaa mala ka moolu jiibee fo i ka a jiibee le. So moolu ka wo jiibee miŋ ke a la, a niŋ i ɲaa ka beŋ, ate ka a je ko yes, n ka kumakaŋo miŋ fo, moolu ka wo moyi le, i ka a taa le. A be jele la. Bari moo fele miŋ tilimbaliyaata. Moo fele miŋ jawuyaata. Jawuyaa koleŋo maŋ beteyaa. Macky Sall, Macky, a bulata Ousmane Sonko noo kaŋ, a fele diyaa kuyaa Ousmane Sonko be loo la, diyaa kuyaa. A te kuu noo la jee. Anduŋ niŋ a winta, Macky Sall la buloo be a kunto. Ŋa a fo jaŋ ko, Senegal la président foloo miŋ be kiitindi la a be soroŋ na. Niŋ Macky Sall, Ala maŋ mantaa beŋ a be foloo la ate le la. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne. Anduŋ Gambia, Yaya Jammeh miŋ ali be a fo la niŋ a naata n be a soroŋ na le. Yaya Jammeh te benefit la ɲiŋ, niŋ a bota mansayaa la, mansayaa la ɲiŋ benefit, a te benefit la a la. Ali be wo kumoo bee fo la ali faŋo ye. Yaya ɲanta kiitindi la le. Niŋ Adama Barrow maŋ ke kuu, ate le be kiitindi la Yaya Jammeh ɲaa la. Because Yaya Jammeh, a be wandiyaa le. Niŋ a maŋ bo jee, i te a kiitindi la noo. Bari Adama Barrow, niŋ ŋa a bondi, moo wo moo ye Adama bondi, a be a commission la le. Anduŋ niŋ a ye Adama commission, commissionoo taata a ɲaama, Adama Barrow diyaa kuyaa, ate le be kiitindi la Yaya Jammeh ɲaa la. N ka a bee bi jaŋ ne. Ali si ali ye a safee, ali ye a loŋ. Ali be a fo la Dabo ye n fanaŋ ye a fo jaŋ ne. N ɲanta hakkiloo tu la baake le. Adama Barrow la supportersolu minnu intelligent wise, jamaa baa le ye i deyi. Adama, ali la moolu be bula la Bora noo kaŋ, Bora maŋ ke ntolu la problème ti. Bora is not our issue. Bankoo la problème mu Adama Barrow le ti. Police la dookuu noobaliyaa miŋ ali ka a fo, ɲiŋ Gambia security lu karannaa dammaa le be faarii kono. Anduŋ i ye i la dookuwo noo le, i ye a loŋ i ye security karandi, i ye a loŋ miŋ mu security ti. Bari corruption miŋ be bankoo kaŋ, aniŋ, you know, bad command miŋ ka dii security la, wo le ka security mislead. Command, you have to obey, obey and obey, obey and complain. Wo le be security la karoo la. I maŋ lafi ka miŋ ke, niŋ i la boss ko a ke, i ka a ke le. Bari niŋ i naata londoo dammaa la, aniŋ ka security karaŋ ka a loŋ, wo te baŋ na Gambia Army kono, a te baŋ na Gambia Police Force kono. I be faariŋ jee le tep, a te baŋ na immigration kono. They are very intelligent, very well educated. Bari i la education i ka i corrupt le because semboo maŋ tara jee. Because bad command miŋ ka naa, wo le ka jii itolu kaŋ. Wo le security tiɲaa. I bi taa moo muta la, a maŋ feŋ ke. A ye muŋ ne ke? I ye a muta, i ye a baloo tilimbaliyaa, i ye a bula. I ko wo ye taa kiitoo la, a wini, i ko wo maŋ ɲaŋ na ka wo kiitoo wini. A tara moolu be mansakundaa kono, minnu ye moolu faa, i ye moolu buutu, i be dookuwo ke, i be i joo kaŋ. Ali ɲaa ye wolu je, ali buka wo fo de. Bari kaatu Adama Barrow le ye wolu tomboŋ. Adama le ye wolu tu jee. Niŋ ali ye wolu maa, ali ka Adama Barrow le maa. Ali maŋ lafi ka jee fo. Adama Barrow maŋ ɲiŋ miŋ tomboŋ, ali ko wo maŋ ɲaŋ na case win na, anduŋ mansakundaa le ye a tooɲee. Bari moolu minnu ye moolu tooɲee, Adama siita moolu minnu la ɲantoo kamma, faaroo niŋ buuteeroo niŋ suuɲaaroo, Adama Barrow ye wo moolu tu mansakundaa kono, m be i joo kaŋ. Ali buka jee fo. Niŋ moolu ye jee fo, ali ko moolu ko Adama Barrow ye moolu bayi a bala. Bari mansakundaa ye moo tooɲee, wo samba kiitoo la, ali ko wo maŋ ɲaŋ na wo kiitoo win na, wo le mu Alhaji Bora ti. Ali faŋo ye n jiibee ali faŋo fee. Atolu ye a miira mansakundaa moo buka bolo a la. Moo ka bolo a la le. Mansakundaa be bamburiŋ luwaa miŋ kooma, moo bee le taa mu wo luwaa ti. Moolu le ka wo luwaa taamandi, niŋ wo luwaa ɲanta taama la ɲaameŋ, niŋ i maŋ a ke wo ɲaama, luwaa ka muru i kaŋ ne, a ye kuluu. Wo le be keriŋ. Yankuba Dabo ko a be mansakundaa samba la kiitoo la, ali be wuru la ali faŋo ye. Ali ka miŋ wuru nte maŋ a loŋ. M maŋ a miira ali ye bankoo la luwaa faham. Bankoo la luwaa be laariŋ ɲaameŋ, local government niŋ central government, m maŋ a miira ali ye bo ɲoo to. Yes, local government, central government ka a supersede. By the Minister of Local Government. A ka a supersede le. Bari semboo niŋ luwaa miŋ ka taama wo to, a te wo ŋaaji la noo. Itolu le ka i yoofii ka i korosi. Bari wo la luwaa miŋ be i bulu, bankoo la luwaa baa le, wo luwaa mandate pour a ye loo. Wo luwaa constitute le fo ka baŋ. constituted by the Gambia National Constitution. So, niŋ wo luwaa ka taama ɲaameŋ, minister te wo luwaa bayiŋ na noo, a te a beŋ na noo. Hani niŋ a tara nuŋ i ko a ye wo fii le, ali ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. So wo luwaa le ye area council mandate, marsee bee be area council le koto. Hani i ye marsee loo i la koridaa kono, a be tara la area council le koto. Hani i fansu marsee le, ite le ye a loo. I si a loŋ ko area council ɲanta mandate te soto la ka a taamandi, because itolu le taa mu. Luwaa ye a silandi teŋ. Private marseelu minnu ka i loo, i bee ɲanta register la under the local government le. Private marseelu, niŋ i ye a loo, a bee ɲanta register la under the central government. Sorry, under the central, you know, sorry, under the local government. A bee ɲanta register mansakundaariŋolu koto. Because mansakundaariŋolu marata marsee la. Ali ɲanta ɲiŋ ne faham la. Niŋ i dunta wo marsee kono, i ye tiɲaaroo ke wo to, area council ye right soto le ka i sue court ko i ye i la marsee le demolish. Anduŋ i ɲanta a joo la le. Ali ɲanta ɲiŋ ne faham la. I buka a je i ye i buloo loo. I be meŋ be i maakee, i te i boyi marsee kono. I ye continuer i taa boyiroo la. Mansakundaa ye continuer a ye taa boyiroo la marsee kono. I ye i buloo loo le de. Kunuŋ ko ŋa i je kuntuŋ kuntuŋ, i ye taa duŋ marsee kono i ye a boyi. Problème ti jee, semboo be i la, i ye taa a boyi. Bari ntolu fanaŋ semboo mu luwaalu ti, m bi taa la wo le to. Atolu le be wuuru wuuru kaŋolu faŋo social media. Bari mansakundaa biriŋ wolu ye a moyi ko area council kee bi taa kiitiyo la le, kaatu i ye i la marsee le maa, wolu loota le foloo. Wolu loota le foloo. I buka a je i be looriŋ. So, ŋ hakkiloo tunnu, banku diŋolu. Adama Barrow ka taa too miŋ na, i ye feeriyoo daa lafaa 35, i ye kuraŋo niŋ jiyo lafaa. Wo serviceoo bee be jiiriŋ, hani saayiŋ serviceoo be a ɲaama, fo a ka tiɲaa kuwo miŋ ke de. Niŋ i be kuraŋo niŋ feeriyoo daa lafaa la, i la serviceoo ɲanta beteyaa la le. Bari serviceoo maŋ beteyaa. Ali ko feeri kutoo, m maŋ feeri kutoo je. Adama Barrow be promise and fail dii la banku diŋolu la. Banku diŋolu la naafuloo be kasaara la, i maŋ feŋ soto i la naafuloo to. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. Ɲanta hakkiloo tu la baake le. Adama Barrow fele a ka naa. Na miira kuwo, na bankoo la taaraŋo, na bataa daa, ɲanta wo le fo la a ye. N ka naa kuwo sooneyandi mansa bulu. Mansa maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ite ɲanta sila la a la le. Ate le ɲanta sila la ite la, kaatu ite le ate sindi. Ite le ka ate kari faajoo, ka a kontondi, ka a siimandi. Mansa le ɲanta sila la moolu la. Ka a je ko, moolu le n ke jee, i ye n bula ka kuu le ke, wo loŋ ka dookuwo ke. Ɲiŋ dookuwo duŋ nte ka promise kenseŋo dammaa le dii. N ka laahidi kenseŋo dammaa le dii i la. Wo to nte ɲanta mali la ka diyaamu ɲinnu ye? Niŋ a be mali la ka diyaamu n ye, ntolu maŋ ɲaŋ na mali la ka diyaamu ate ye? Kaatu ate ye feŋ ne fo a maŋ a ke, wo to ntolu ɲanta funti la ka diyaamu. Bari fo Adama Barrow, a niŋ a la moolu be platformoo dii la moolu la minnu be tooɲaa fo la Adama Barrow ye baŋ? So, ɲiŋ ne ka ke problemoo ti. Ɲiŋ ne ye a tinna opposition niŋ Adama be tooɲaa ka saba i sii. Bari a ka, bolonkononkoo la a ka naa le de. Saŋ wo saŋ laahidoo miŋ Adama ka a dii a ka different ne. Bii ɲinaŋ niŋ a ye laahidoo dii, jaari niŋ a naata a be ɲina la wo laahidoo la, a be laahidoo dii la, wo ye kuta, wo ye ke laahidi kutoo ti. Puru ali ye ɲina wo doo la. Adama Barrow ka bankoo samba wo le ɲaama. Saayiŋ ali te feeri moyi la a la, ali te ferry terminal moyi la a la, ko ate, a ka naa terminal kutoo le loo, ali te wolu bee moyi la a la. Ali te bridge kuta loolu moyi la a la, saayiŋ wolu promise olu bee dii, wolu tambita le. A ka naa promise kutoolu dammaa le dii. Saayiŋ a la new release, a bota miŋ fo la saayiŋ, wo le ɲiŋ ti ko, a ka naa le, a ka naa boomoo fayi, wo le mu a ka naa le, a ka naa falindiroo le ke. Adama Barrow be different na le. Wo Adama Barrow be different na, saayiŋ a ka naa le minnu ye a loŋ ko i ye taa dookuwo la, niŋ i la dookuwo ke a ɲaama, kaatu ate buka wolu joo, ate be biŋ ke la a ye a loŋ ne, a ye wo le ke teŋ, wo le mu ka moolu la bitikoolu bee boyi. Ka moolu fuwaariyandi, ka moolu konkondi. Adama ye wo le fo Mankamankunda, a be wo le ke kaŋ saayiŋ. I ye a loŋ a ka naa le, a be ke la Adama Barrow doo le ti. So a ka naa miŋ ke, a ye be wo le ke kaŋ tenteŋ. Baawo m maŋ a moyi ko Adama ye moo bayi mansakunda. M maŋ a moyi ko Adama ye moo muta a ye a kiitindi a ye a soroŋ. Bari biriŋ Adama ko a ka naa le a be faliŋ na le, ŋa a je Adama naata a ye muŋ ne ke, wo le mu ka bankoo diŋolu la baluwo taa ka a suki. Ka bankoo diŋolu la marseelu taa ka i boyi. Ŋa Adama Barrow je wo le la. Woto a naata wo le la, a be wo le ke kaŋ. M maŋ ɲaŋ na ɲoo neenee la Adama Barrow kuwo la saayiŋ de. So Adama fele a be wuli la ka taa too la. A ka taa moolu le noo meet. Ka moolu ɲininkaa miŋ ne mu i la concern ti. Bankoo be situation ɲaadii le to saayiŋ. I ye a loŋ Adama ye wo bee loŋ ne. Bari ka seyiŋ kaŋ a ye ko, m be ɲiŋ bataa daa le kono, Adama Barrow ɲanta ka wo le moyi. Ka a tandi Adama la platformoo to ko, ntolu le ŋa ite ke mansa ti, niŋ i ye a je ŋa security le dii i la puru i ye i samba, a maŋ ke ko ite, i mu moo ɲontaŋo le ti. Hani, ntolu le ŋa ite ke moo ɲontaŋo ti, kaatu bankoo bee soto feŋo le be ite bulu, ɲanta i tanka la le. Wo le la ŋa ɲinnu dii i la. Bari n lafita miŋ na wo le mu laahidi kenseŋo ka wo dii ŋa a bula. Bankoo diŋolu la naafuloo ka duŋ dameŋ a dookundi. Saayiŋ a fele a ye baluwo koleyandi kuu koteke. Dookuu te keeriŋ, feŋ te keeriŋ, feŋ wo feŋ te keeriŋ, baluwo be koleyaariŋ ne koteke. Saayiŋ bankoo bi taa kaŋ teŋ ne. Adama bi naa, a bi naa. I juuta miŋ fo Adama Barrow platform to, wo naafikoolu miŋ aniŋ i ka taa, wo politicienolu miŋ aniŋ i ka taa, i ka feŋ ne soto Adama bulu. I la salary i maŋ lafi wo le ye kuntu. Wo salary miŋ i ka i joo a la, ntolu le ka i joo, Adama buka i joo. Bari i ka Adama Barrow ɲandaa faŋo ti kaatu Adama le ka i tomboŋ. Saayiŋ i be kuma diimaa doroŋ ne fo la puru Adama Barrow ye wo moyi. Bari bankoo diŋolu la bataa daa i te wo fo la Adama Barrow ye. Seefoolu, alikaaloolu, commissionerlu, securitylu, ministersolu, permanent secretarylu, aniŋ moo wo moo bi taa, dipiteelu, a la dipiteelu. I be kuma diimaa dammaa le fo la Adama Barrow ye. Ɲiŋ bankoo be jameŋ, bankoo diŋo bee le a loŋ. N ɲanta hakiloo tu la baake le ntolu Gambia diŋolu. Mansa be n bulu, a maŋ n nafaa, ntolu be ɲoo neŋ na a la kuwo la. Musoolu ka taa gaadinoo to, i ye naa i ye fiiroo ke. I ye taa i ye maanoo saŋ i ye a samba i la suwo kono. Bii wo musoolu buka fiiroo ke noo ka baluwo taa ka a samba i la suwo kono. I be tapaleyaa siyandi la, i be jeenoo siyandi la, i be naafikiyaa siyandi la, i be suuɲaaroo siyandi la, i be criminality, i be a advocate la bankoo kaŋ, poliisoolu be dookuwo ke la fo i ɲaa ye maa. Because muŋ ne mu, ɲiŋ miŋ bee kuurata tentiŋ, moolu la baluwo le mu ɲiŋ bee ti. Ɲinnu fanaŋ ka taa wolu le ka biisi ɲiŋ ne to. Niŋ wo bee tiɲaata loo dulaa kiliŋo to, bii wolu be temboo miŋ to, wo le ka i ɲaa dammaa le maa la. Ŋa moo daa diyaamu fo a ka kumboo. Adama Barrow, bankoo diŋolu ye ite jelendi, ite ye bankoo diŋolu kumbondi, i ye bankoo diŋolu sunundi. N diŋolu be faa la duuma siloo le, ite a moyi la a ye wo fo, ite a moyi la a ye wo kacaa. Bari n be bankoo diŋolu mantoora la ɲaadii le, ɲiŋ ne mu Adama Barrow la miiroo ti aniŋ a la mansakundaa. Bari bankoo diŋolu be free la ɲaadii le, i be i la ɲantoo soto la ɲaadii le, Adama nene buka i miira wo la aniŋ mansakundaa. Bari ka n mantoora doroŋ. Ŋa ɲiŋ fo n ko, moo wo moo ye Adama Barrow support, i ye kartee faa a ye, a bee be a la niyo soto la kiliŋ kiliŋ, a la niikuyaa soto la kiliŋ kiliŋ. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne, anduŋ m be wo le kono. N ko, mansa niŋ a be bankoo toora la, a buka political party toora, a ka bankoo bee le toora ɲoo la. Niŋ mansa be bankoo dahandi la, a ka bankoo bee le dahandi ɲoo la, a buka political party dahandi, a ka bankoo bee le dahandi. Political party maŋ, n ka boyi wolu kaŋ ne. Niŋ i ye Ousainou Darboe neŋ, i ka boyi a kaŋ ne. Niŋ i ye Mama Kandeh neŋ, i ka boyi a kaŋ ne. Niŋ i ye political party wo party neŋ jee, i ka boyi a kaŋ ne. Political party te semboo to jaŋ miŋ be maraloo la. M buka n na naamoo dii wo political party la. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na loo la ka a fo n ye ko UDP be teŋ ne, Mama Kandeh be teŋ ne, ŋa n lamoyi Adama Barrow la. Adama Barrow saayiŋ ate le tambita. Kartee le fayita a niŋ wolu teema, ate le tambita. N na suula kuwo miŋ ti Adama Barrow ye loo wo kaŋ. Bankoo la ɲantoo miŋ ti Adama ye wo faasaa. Bankoo diŋolu ka miŋ kumboo i ye wo faasaa. Ali la politicienolu minnu ka tara social media, UDP be teŋ ne, fenke be teŋ ne, fenke be teŋ ne. Ali be moo filindi kenseŋolu la. UDP maŋ sembe soto ɲiŋ bankoo kaŋ i si kuu ke noo. UDP maŋ sembe soto ɲiŋ bankoo kaŋ, police te i koto. Ɲiŋ policeolu minnu be ɲiŋ dulaa boyi kaŋ, i niŋ paaraalu niŋ soojaroolu, i maŋ tara UDP koto. I be mansakundaa le koto. Wo mansakundaa Adama Barrow le mu a la ɲaatonkoo ti. Adama le ko i ye taa siloo sweep. Ate le ko i ye taa siloo fita. Ousainou Darboe maŋ wo fo de. Woto niŋ ali be diyaamu la kuu wo kuu la, ali ka Ousainou Darboe kuwo bo jee, moolu dalita ntolu la le saayiŋ. Moolu buka i lamoyi niŋ ali be Ousainou Darboe kumoo fo la, ali maŋ wo loŋ baŋ? UDP kuwo moolu buka i lamoyi wo la. Bankoo be tamboo miŋ to saayiŋ, bankoo be problemoo niŋ ŋataŋo le kono. Moolu be ɲinata UDP kuwo la le. Moolu ka Adama Barrow le jiibee ko, Adama le be ɲiŋ bankoo tiɲaa kaŋ. Adama le ko i ye taa siloo fita. Adama le ko i ye duŋ marseelu kono. Moolu ka wo le je saayiŋ. Ali be jee le jiibee la, ali ye diyaamu Adama Barrow ye. Bari ali ka Ousainou Darboe, ate le continuer doroŋ. Kartee fayoo ka naa le. Niŋ Ala sonta, ali ye banku diŋolu monee le nuŋ kartee fayi tambilaa. Ali ye banku diŋolu monee baake. UDP mu Mandinka party le ti, niŋ i winita i be siyolu le bayi la jaŋ. Ɲiŋ workta le, ali la ɲiŋ strategy workta le, a taamata le. Bari siyolu fanaŋ ye a je le ko, faniyaa kenseŋo dammaa loota, a te ke la noo tooɲaa ti. Bii niŋ i ko UDP winita i be siyolu le bayi la jaŋ. Bii jamaa le be moolu bayi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa. Itolu le be moolu bayi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa fula kendiŋo je, a ko n ɲe nte baadiŋo ye a doomaa call, ko a ye kodoo kiyaa, a niŋ a la dimbaa bee be see la le. A ko n ɲe wo niŋ a la dimbaalu bee taata le. Moolu be see kaŋ doroŋ, i be taa kaŋ doroŋ. Saayiŋ jamaa le be moolu bayi kaŋ Gambia bankoo kaŋ? Adama Barrow niŋ mansakundaa. Jamaa le be moolu konkondi kaŋ Gambia bankoo kaŋ? Adama niŋ mansakundaa le be konkoo ɲori kaŋ moolu la bankoo kaŋ. Jamaa le be moolu ŋayibe kaŋ? Adama niŋ mansakundaa. Wo nte UDP ti, UDP te kuu ke la noo ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be moolu toora la. So ɲiŋ ne mu problemoo ti. A ye tarakitoo miŋ dii moolu la, a ko ate ye tarakitoolu minnu samba naŋ, a ye Yaya Jammeh taalu taa, ali te i ɲininkaa, a ye miŋ dii i la a maŋ beteyaa, a ye miŋ taa wolu le beteyaata. Saayiŋ wo nte maakoyiri ti, niŋ i dunta faroo kono i tutu. Wo nte maakoyiri ti. A balafaa warata baake. So Adama maŋ naa ka n maakoyi. Niŋ Adama ko ate ka naa marsee le loo, marsee miŋ ye a loŋ ko a be a loo la, Afrika kono a ɲoŋo te tara la jee. I ye a loŋ, a ye wo le fo. Bari saayiŋ ite ka naa marsee loo, musoolu minnu ɲanta tara la wo marsee kono fiiroo la, i ye wo musoolu la baluwo bee kuntu pat loo dulaa kiliŋo to. I ye wo musoolu la haajoo bee tiɲaa, i ye wo musoolu la baluwo taa i ye a suki. Niŋ i ye siloo kuura, fine. Bari i ye duŋ marsee kono, ka marsee kuura, ka moolu la baluwo suki, ka siloo bee kuura, moolu la bitikindiŋolu minnu be siloo kaŋ, minnu te siloo kaŋ, minnu be siloo kaŋ, i be kuura la. I ka a miira niŋ moo be witch hunt la, i buwa ɲaa ye suboo je, konkoo be a la, saayiŋ a maŋ moo bo moo to. Adama Barrow ka bankoo samba wo le ɲaama. Gambia diŋolu, ŋa muŋ ne ke Adama Barrow la? Ntolu ŋa miŋ ke Adama Barrow la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka Adama taa ka karte faa, ka a tambindi, i ye n suuɲaa wo, i maŋ n suuɲaa, a se le tambita saayiŋ. Saayiŋ ŋa wo dammaa le soto ŋa miŋ ke a ye. Saayiŋ ate ɲanta miŋ ke la ntolu ye, saayiŋ wo le muŋ ti, wo le mu ka n na ɲantoo niŋ niyo niŋ sotofeŋo tankandi. Bari Adama naa be n sotofeŋo tiɲaa kaŋ, a be n niyo suki kaŋ, a be n sotofeŋo tiɲaa kaŋ. Baawo ɲiŋ sila kuuroo, ŋa a moyi maanee la, a be a fo la ko, niŋ ali maŋ bo jaŋ m be ali kuura la le, niŋ ali maŋ ke teŋ m be ali ke la teŋ ne. Ŋa a musula haa, Gambiya mu fuwari bankoo le ti. Gambiyanoolu ka baluu siloo le kaŋ, i la ɲiŋ kantindiŋolu. Gambiyanoolu ka ɲiŋ bitikindiŋolu minnu loŋ, i ka baluu wolu to. I niŋ luntaŋolu bee, Gambiyanoolu niŋ luntaŋolu bee. Woto niŋ baluwo be bankoo kaŋ, baluwo deseta bankoo kaŋ, baluwo daa be koleyaariŋ. Fuwaariyaa be faariŋ wo bankoo kaŋ. Wo ka a tinna le wo bankoo la business meseŋo ka siyaa. Puru moo bee be baluu la ɲaadii le. Niŋ ite ye wo business o bee tiɲaa, ite keta ka naa marsee loo la, i be marsee loo la jamaa le? Gambiyanoolu, Adama ka naa marsee loo jamaa le? Adama Barrow la mansakundaa ye miŋ ke ɲiŋ waati dantaŋo kono, ka Gambia la economy taa, fankoo taa, ka a jindi, ka a boyindi semboo la immediately, ka depaa kaŋ, ka a wafu, ka a jindi semboo la. A maŋ jii domandiŋ domandiŋ de. A ɲapita a kaŋ, a jindi semboo la. Wo mansakee, wo le ka wuli ka taa Gambiyanoolu jiibee koteke. Miŋ ne be i bulu? Miŋ be Gambiyanoolu bulu ŋa a fo i ye. Miŋ be ite bulu i ye a fo n ye. Ite maŋ ɲanta miŋ ke la i maŋ wo ke. I ɲanta Gambiya dookuu la i maŋ a dookuu. Gambiyanoolu be bataa kono. Saayiŋ ɲiŋ bitiki boyoo, ɲiŋ marsee kono boyoo, a ye feŋo bee daa lafaa le koteke. Saayiŋ baluwo niŋ feŋo bee be lafaa kaŋ ne koteke. Niŋ feŋo be daa la saayiŋ, saayiŋ 15 lemu. Baawo feŋo miŋ be siyaariŋ marsee kono, a daa se jii noo, bii wo maŋ siyaa noo marsee kono. Saayiŋ feŋo bee lafaata le koteke. So Adama Barrow, a ye koleyaa le lafa n kaŋ. A buka koleyaa taa la, Adama ka kuu wo kuu ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka bankoo diŋolu koleyaa dammaa le lafa n kaŋ. So wo koleyaa wo le be laariŋ n kaŋ bii. Feŋo bee be lafaa la. I feŋolu kuura, i feŋolu lafaata, feŋolu daa lafaata. Fuwaaroolu la baluwo be koleyaariŋ i bulu. Niŋ Adama Barrow funtita, ali ka kuma diimaa miŋ fo Adama Barrow, ali maŋ ɲaŋ na wo fo la a ye. Feeriyo fele, waati wo waati a be maraŋ na baa kono. Niyo miŋ ka tara feeriyo kono, a siyaata le. Waati wo waati m be diyaamu la ɲiŋ na, niyo miŋ ka tara ɲiŋ feeriyo kono, a siyaata le. Ala maŋ n tanka le, niŋ feeriyo ye m bonondi, m bi naa a fo la le, niŋ ŋa a loŋ, niŋ ŋa a loŋ. A tara ŋa a loŋ ne, ntolu le tawuta ŋa a tu jee wo ɲaama. Adama Barrow ye naa ka sii ɲiŋ feeriyo la. Adama ye miŋ ne fo ɲiŋ feeriyo to, Banjul Barra. Ali a fo Adama Barrow ye ko, ite le loota jee ko, i be Banjul Barra bridge la le, aduŋ i be a bridge la Gambia la kodoo la. Adama ye ɲiŋ laahidoo dii le. I be Banjul Barra bridge la le, aduŋ i be a bridge la Gambia la kodoo la, a ko ne, wo nene maŋ ke Gambia kono. Ka Gambia la kodoo taa, ka dookuwo ke a la Gambia kono. I ye a loŋ Adama, nte doo bi jee a la kuwo le faŋ ka n jaakali. Adama ka diyaamu Gambiyanoolu ko i maŋ feŋ loŋ, walla i maŋ tara Gambia, luntaŋo loŋ i naata le. A ye wo le fo. Hani bii Banjul Barra maŋ bridge. Adama ye laahidi damaa le dii de. Ali Adama murundi a la laahidoo le kaŋ. Bolonkononkoolu. A ka naa le de. Adama Barrow ka naa le. Ali Adama Barrow murundi a la laahidoo le kaŋ. Ali a fo a ye minnu ke sanji 7, feŋ te jee ŋa a je miŋ ke. Adama be diyaamu la ali ye, a be kuma baalu fo la ali ye, ali be buloo kosi la a ye, ali be domoroo ke la a noo kaŋ, niŋ a ye bendakiinoolu tabi ali ye a maa, ali ye sii ali la suwolu kono, ali bulu kenseŋo. Wo soomaa niŋ konkoo ye wuli. Ali makorofunoo muta, mayikoo muta Adama Barrow bulu, makorofunoo, makorofunoo. Ali a muta a bulu, ali ye a yitandi a la ko, Adama Barrow, ɲiŋ bankoo konkoo niŋ mindoo niŋ jaati kendeyaa baliyaa le bi jaŋ. Kurantayaa niŋ jintayaa niŋ silantayaa. Education bee tiɲaata le. Bankoo senoo bundaa bee tiɲaata. Fondinkeelu be faa la duuma siloo la. Adama Barrow be deeriŋ tek, a te feŋ fo la jee. Bari Adama, ite lafita ntolu ŋa naafuloo taa ŋa a dii ite la, i la baluwo ye sooneyaa, i la dimbaalu, hani niŋ i ye fono dookuwo la, n ka i joo dalasi miliyoŋ 500 la, 500,000 dalasis la. 500,000 dalasis la. N ka i joo dalasi 500,000 la. Hani niŋ i ye fono dookuwo la. N ka i joo 500,000 la. N ka i la depansoolu dii i la, 250,000. Ŋa i niŋ i la dimbaalu bee ŋa pasipooroolu dii i la. Hani niŋ i saasaata n ka taa i jaara tubaabuduu. Bari ntolu diŋolu be kuurandiŋ. I be faa la duuma siloo la. Bataa be n kunto. Adama maŋ wo bataa recognize noo. Ali wo fo Adama Barrow ye. Ali a yitandi ambulansoolu miŋ ye i dii n na, wo ambulansoolu maŋ beteyaa. I buka taama. Ali a fo a ye ko i ye tarakitoolu minnu samba, Jahally Pacharr, ali taa ali ye i jiibee, i ka tutu faroo le kono. Yaya Jammeh la tarakitoolu bee bondi, moo maŋ a loŋ i ye i samba daameŋ. Adama Barrow ye tarakitoolu miŋ dii i la, niŋ i dunta faroo kono i ka tutu le, i buka taa dulaa to. Ali taa, ali taa i ɲininkaa, ali i call, ali i ɲininkaa. Ali i call, ali a fo a ye ko jee be ɲaadii le. A ka tutu faroo kono, i buka taa noo. I ye feŋo dii moolu la a maŋ beteyaa. Miŋ beteyaata wo te i bulu. I ye a miira wo mu maakoyiroo le ti. I ye feŋo dii moolu la a maŋ beteyaa. Bankoo la luwaa le ye ɲantoo dii mansa la, puru saŋ wo saŋ a ka funti, a fanaŋ ka taa i lamoyi banku diŋolu la. Baawo dookuulaalu le be a bulu, ministersoolu, permanent secretary, director, you know, administrative director, minnu ye a loŋ ko i be duuma, wolu mu mansakundaa dookuulaalu ti, Adama Barrow ɲinnu bee be ate le koto. Saayiŋ a niŋ ɲinnu le ka deŋ ka mansakundaa samba. So, wolu le fanaŋ niŋ community ka kuwolu bo ɲoo to. Yoo, bari saayiŋ bankoo la luwaa ko saŋ wo saŋ, mansa ɲanta funti la, a fanaŋ ye taa i lamoyi moolu la. Aniŋ a ye miŋ ne fo moolu ye, a la promiseolu miŋ a ye dii, campaign promise, aniŋ moolu minnu be i bulu, banku diŋolu bulu, fuwaaroolu niŋ fankamaalu niŋ communitiesolu minnu be i bulu, i fanaŋ se wo fo i daa la mansa tuloo se a moyi. Hani niŋ a tara nuŋ ko dookuulaa le be a bulu ɲaa wo ɲaa, wo le na saŋ wo saŋ mansa ka wuli. Ok, saayiŋ ntolu niŋ Adama Barrow. Niŋ Adama Barrow wulita, a be taa la, a taata too la. Adama Barrow ka muŋ ne fo moolu ye? Sanji 7, Adama ka laahidoolu dii, a bika i timmandi. Sanji 7, Adama Barrow ka loo platformo to, kayiti bika tara a bulu, a ka diyaamu a kunfee le. Sanji 7, Adama ka politicienolu dammaa le bula i ka loo platformo to, seefoolu, alikaaloolu, a la politicienolu, wolu le ka loo platformo to, wolu le ka diyaamu hiinoo kayiroo Adama Barrow, Adama be teŋ ne, niŋ ali maŋ karte faa a ye, Adama Barrow dammaa se bankoo samba noo. Wo maŋ ke Meet the People show ti. Hani, bankoo la concern, wo le ka a wulindi. Wo maŋ ke Meet the People show ti de, ka mansa ɲandi moolu ye. Puru moolu se lafi mansa la, i se karte faa a ye, a tu siiriŋ jee. Baawo atelu ka kodoo le soto ali bulu. Aniŋ seefoolu, atelu la palaasoo, ali ka bori wo la, seefoolu niŋ alikaaloolu. Wo le naata ke Adama ka hiinoo kayiroo Adama Barrow ti. Ali be kumoo bee fo la a ma, puru moolu se a kanu. Bankoo diŋolu ye a je le, atelu bika depansi dii moo la, ali bika moo diŋo la karambuŋo joo, ali bika moo la baluwo topatoo a ye, ali bika feŋ ke moo ye. So Adama Barrow la Meet the People show be teŋ ne. Moo wo moo be loo la platformo to, i ka ite maarii suutee le, i ye i korosi. Ko niŋ ite loota platformo to, i be diyaamu la Adama Barrow ye, niŋ a taata mitiŋo la, i be kuma le fo la miŋ be Adama Barrow kontaani la. I ka ite le tomboŋ, i kana i ke jee. Moo wo moo be feŋ wo feŋ fo la miŋ te diyaa la Adama ye, i ye ite suutee, i bika ite tomboŋ puru i ye diyaamu. Wo le na Adama Barrow la too maŋ ke NPP too ti. Bankoo diŋolu la luwaa miŋ be laariŋ bankoo kaŋ, wo le ye Adama mandate puru a ye funti saŋ wo saŋ. Bankoo la kodoo le ka Adama funtindi. Niŋ Adama funtita, a niŋ banku diŋolu le ka taa kacaa, wo nte NPP ti, wo nte UDP ti, banku diŋolu. Woto, i ka UDP-nkoolu niŋ Mama Kandeh miŋ na patii moolu jenkendi, i ka i la dipiteelu jenkendi, i ka i la kansuloolu jenkendi, i ka i la supportersolu jenkendi. Wolu bika chance soto ka diyaamu wo platformo to. Anduŋ i ye right soto ka diyaamu jee, i ye right soto ka i ɲininkaa i la ɲantoo la, i ye right soto i ye naa i ye i la bataa daa emphasize. Wolu bika chance soto ka diyaamu wo platformo to. So Adama la funtoo a nafaa le, nafaa te a la. Meet the People show, a ka a bee ke NPP niŋ politikoo le ti aniŋ Ousainou Darboe. Ousainou Darboe be teŋ ne, Ousainou dunta jana le, a funtita jana, m be ke la teŋ ne, niŋ ali ye Ousainou tambindi, m be ke la tenteŋ ne, wo nte Meet the People show ti. N lafita ali ye wo le loŋ. Moo bee la ɲantoo le mu. Alifaalu miŋ be bo bankoo kaŋ. Wo le na UDP-nkoolu bika i faŋo batandi. Because niŋ i taata jee i te diyaamu la. UDP-nkoo nene taata platformo to jee le, i ye a dooyaa. M bee ŋa a kalamuta jaŋ ne. I ye dooyaa baa tiliŋa la. So woto, niŋ i ye a je Adama bi taa constituency to, walla regionolu to, wo regionolu ɲanta dipiteelu alert la le ko, mansa bi naa la jaŋ. Niŋ ite bi siita moo delegate, kansuloolu ɲanta naa la, chairmanoo ɲanta naa la, bari niŋ n taata jee i ka dooyaa le soto jee. Adama Barrow faŋo ye Foday Danjo dooyaa basee. Ali bee ɲaa be a la, Foday Danjo fanaŋ dooyaa basee. Foday Danjo miŋ ye a loŋ ko ate le mu Basse la chairmanoo ti nuŋ, Adama taata marsee kono, a daa benta jee, a be buloo dii la a la, a maŋ soŋ buloo dii la a la. Anduŋ Adama ko a be Meet the People show la. Ɲiŋ ne mu example ti. A ye Foday Danjo dooyaa bankoo bee ɲaa la. Niŋ Foday Danjo maŋ a jusoo ɲabu, aniŋ a si kuma fo Adama a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la a ye. So woto Adama Barrow faŋo le be ɲiŋ advocate kaŋ ka a tandi ko, ate ka funti NPP le ye, a niŋ a kuŋo. Ka NPP-nkoolu neenee, ka a fo i ye ko, nte le be teŋ, nte le be teŋ, nte le be teŋ. Bari UDP-nkoolu walla wo patii diŋ doolu, Adama maŋ suula wolu la. Anduŋ wo moolu la kodoo, wo le be laata ɲoo kaŋ, wo le ye Adama funtindi. Wolu ɲanta i la ɲantoo emphasize la platformo to le. Ok. Adama bota ɲiŋ conference miŋ na, Saudi conference miŋ na, Nigeria niŋ Africa banku fula ye $500 million le soto jee. I ye wo le dii wolu la puru ka i maakoyi. 500 million US dollars. Ali Adama Barrow ɲininkaa ate niŋ miŋ ne naata. A maŋ wo seŋ ali ye airport de, ko Nigeria ye ɲiŋ ne dii wolu la. A te wo fo la ali ye de. Because ate niŋ feŋ maŋ naa. Hani duniyaa moolu faŋo ye Adama suutee le ko a te looriŋ kala kaŋ, a te taa kala kaŋ, a te naa kala kaŋ. Duniyaa moolu faŋo ye Adama suutee wo le ɲaama. Adama niŋ a be diyaamu la i ye, i ɲaa be a la. I ye moo loo, i ye Adama Barrow korosi, i ka Adama predict loo ne moo siifaa ɲaadii le mu. So wo le na ntolu maŋ wo soto. $500 million. Nigeria niŋ a ɲoŋ banku fula ye wo le soto. Adama taata ɲaama, a naata wo le ɲaama. A ka a fo n ɲe ŋa a miira OIC summit be ke la jaŋ May le 2024. Ŋa a miira, a ye ŋa a miira le fo jee. So, ɲiŋ kuwo, ali a jiibee banku diŋolu, ali faŋo fee. Adama be bankoo fondi la i soto feŋo la. Adama be bankoo la harajee naasindi kaŋ ne. A be bankoo diŋolu naasindi kaŋ, a be bankoo la harajee naasindi kaŋ, a be bankoo la developmentoo naasindi kaŋ ka a murundi kooma. Bankoo diŋolu, bankoolu ka taa ɲaato le, Gambia ka muruŋ kooma le. Feŋ te fo mansa miŋ be n bulu, a la miiroo niŋ a la capacity level is very low. Adama ka miŋ miira, aniŋ miŋ be keriŋ, wo ka jamfa ɲoo la le. Adama la miiroo bee mu ɲiŋ mansa siiraŋo le ti. Bari Adama Barrow niŋ a la miiroo be mansa siiraŋo kaŋ, ate ye a kuŋo loo Ousainou Darboe kaŋ, bankoo a te a dookuu la noo, a te moolu maakoyi la noo, a te bankoo diŋolu la ɲantoo topatoo la noo, kaatu ate lafita tu la siiraŋo le kaŋ. Ate ye a muta ko Ousainou Darboe le be m bondi la jee. Batu ŋa naa Ousainou Darboe kajafi, ŋa naa a neŋ, moolu ka naa Ousainou Darboe sindi. Moolu le ka moolu sindi, moolu le ye ite ke jee, moolu le be moolu ke la jee. Moo wo moo diyaata i ye wo le ke la jee. Bari wo sindiroo, wo siiraŋo, puru moo doo kana sii jee, Adama Barrow be wo siiraŋo le kele kaŋ, diina bankoo diŋolu la ɲantoo ti. Adama be ɲiŋ siiraŋo le kele kaŋ, diina bankoo diŋolu la haajoo ye topatoo. Adama be ɲiŋ siiraŋo le kele kaŋ, diina bankoo diŋolu la niyo ye tanka, aniŋ sotofeŋo. So, ɲiŋ kuwo maloo warata baake le. N ɲanta Adama Barrow suutee la le. Jamaa le mu Adama Barrow ti. Siiraŋo doroŋ Adama be wo le noo kaŋ. Nte le mu mansa ti doroŋ a banta. Niŋ a ye domoroo ke a konoo faata, bankoo la tiiɲaa, a la dadaa, Adama Barrow daa te wo to. Bankoo diŋolu la tiiɲaa, i la kasaaroo, Adama daa te wo to. N ka ali ye ko, n diŋolu fele, i bee be faa la duuma siloo la. Ali te wo moyi la Adama Barrow la. I te sii la niisaa kacaa. Bankoo diŋolu la faa kooma siloo la, duuma siloo la, backway, a be stop la ɲaadii le? Ntolu be muŋ ne ke la noo? N be miŋ ne ke la noo fondinkee le miŋ si a tinna i la duuma sila taa te stop? Ali te ɲiŋ moyi la Adama Barrow la. Bari Adama la suula kuwo doroŋ banku diŋolu. Ok, a si ŋa taa noo saayiŋ. Adama Barrow, a la kumakaŋo, banku diŋolu, nte maŋ a miira ali ka a la kumakaŋo moyi baake. Adama bota Saudi Summit le la. A taata Saudi Summit miŋ wo le mu OIC ti. Biriŋ a taata, a naata fo kunuŋ koo loŋ baŋ. A ye miŋ ne fo airport o to a ko, Gambia la radio and television o to a ko, summitoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la Gambia jaŋ a ka baayi. A ko a ye a miira ko a be ke la May le 2024. A ko a ye a miira. All right. Wo ŋa a miira, wo le mu Adama be miiroo le fo kaŋ doroŋ. Miiroo miŋ ye a loŋ ko ate faŋo le ye wo miira. Bari a bota daameŋ, wolu maŋ wo fo a ye. Because niŋ wolu ye wo fo a ye, wo news be janjaŋ na le, OIC la secretary be a janjaŋ na le, ali be a moyi la news to, ali be a moyi la dulaalu to ko, OIC summit be ke la Gambia 2024 May. All right. Saayiŋ, Adama Barrow, ali bee si a lamoyi Adama Barrow ye OIC announce jaŋ waatoo miŋ na ko a be ke la. Fo bii a maŋ ke. Ok. 2017 OIC summit, Adama Barrow ko a be ke la jaŋ 2017. A jompita, a ko 2018. Adama Barrow jompita, a ko 2019. Adama Barrow jompita, a ko 2020. Adama Barrow jompita, a ko 2021. Adama Barrow jompita, a ko 2022. Adama Barrow jompita, a ko 2023. Saayiŋ be kara a ko 2024. 2022, a ko January a maŋ ke, a ko May a maŋ ke, a ye June fo a maŋ ke. 2023, i ko January a be ke la a maŋ naa ke, i ko June a be ke la a maŋ ke. Saayiŋ i ko December. December le ka naa tentiŋ, nte ŋa a fo moolu ye, n ko i ye ko OIC summit te ke la Gambia December, Adama be diyaamoo le la. A fele a naata muruŋ a ko, saayiŋ May 2024. Ok, saayiŋ Gambianolu, i ye a miira jamaa le ɲanta laa la ɲiŋ mansakee la? Jamaa le ɲanta laa la ɲiŋ na? A ye foori jelu le ke ɲiŋ na a buka ke? Wo le la n ka ali ye ko, Adama buka kayitoo jiibee. Adama niŋ authority buka kacaa kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ke. Feŋo miŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ, feŋo miŋ ɲanta ka establish. Niŋ i niŋ authority maŋ kacaa, i ye a fo i ye miŋ ne be wo kono. I ye idea dii i la jee, i ye waatoolu dii i la jee. Niŋ waatoo te soto la, i ye a fo i ye ko, waatoo be jiibee la le. Fo ite ka naa i ka diyaamu i kunfee, i nene te feŋ fo la moolu ye miŋ be sabati la. So Adama Barrow be ntolu bulu bankoo kaŋ wo le ɲaama. Ɲiŋ kuwo maloo niŋ a jaakaloo warata baake. Mansa be ali bulu. A ka i miira ko kambandiŋo niŋ i be siiriŋ karaŋ palaasoo to, i be kacaa la. Wolu ka i miira hani i maŋ taa tibaabu, i ka jee seyiŋ kaŋ. Adama Barrow ka i miira wo le ɲaama. Ɲiŋ kuwo maloo niŋ a jaakaloo warata baake. Wo le la n ko, a ka taa taaliŋ taaliŋ laa banku diŋolu ye koteke. A ka taa meet the people stall la. Wo le mu a ka taa meet to confuse the people. Because Adama be ɲiŋ OIC summit fo la, ɲiŋ meet the people stall. Anduŋ a be miŋ fo la jee, a te ke la kuu ti miŋ be sabati la. So wo le la n ko a ka taa moolu le confusindi. Bari banku diŋolu ɲanta Adama Barrow loŋ na le. Jamaa le mu Adama Barrow ti? Saayiŋ ɲanta a loŋ na le. Mansa miŋ be i bulu, laahidoo siiɲaa jelu? Ɲiŋ OIC summit, sanji 6, Adama be ɲiŋ kuwo fo la, a buka ke. Saŋ wo saŋ a be a fo la a be ke la January, May, a ka baayi. January, May, a te ke la, December, a te ke la. N be ɲiŋ saŋo miŋ kono, a ko ɲiŋ December la a be ke la. Biriŋ a taata, biriŋ a be diyaamu kaŋ, a maŋ mee faŋ. Wo diyaamoo maŋ mee faŋ, a ko December. Wo le mu ɲiŋ karoo miŋ ka naa. A fele a naata kunuŋ ko a ko a ye a miira May la a be ke la. So, mansa le be n bulu miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo. Because n lafita ŋa a yitandi ali la ko mansa miŋ be n bulu a te looriŋ kala kaŋ. A te taa kala kaŋ, a te naa kala kaŋ. A te looriŋ kala kaŋ. A te taa kala kaŋ, a te naa kala kaŋ, a te looriŋ kala kaŋ. Because niŋ Adama funtita, niŋ a naata a buka feŋ fo ntolu ye miŋ be keriŋ. A buka feŋ fo n ye n lafita ka miŋ moyi. Ok, niŋ ali ye a jiibee,